Aia taisi mintak diminum, jamba ka tangah mintak disampurnokan, dek alek jamu kami, nan duo bari tarudukan, tigo langgan pacelaan, kan iyo baitu bana tu, Majo. Iyo bana. Singkek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bapak Gubernur, ulang sambah. Bapak Wakil Bupati, ulang sambah. Niniak mamak nan gadang basa batuah, ketek mungkin indak mungkin tasabuik satu parsatu. Alim ulama nan cadiak pandai, suluah bendang dalam nagari, sarato kito nan hadir di ateh rumah gadang nangko. Sungguah ujuang parundiangan ka Sutan Malano. Yo, tu. Katik. Sungguah pun sambah tibokan kabake Sutan Malano, maaf lah dimintak kabake angku pangulu kami nan gadang basa batuah, pucuak bulek kayu nan gadang tumpusan alang, tabang tinggi inggok kabake rang mancakam, tabang kabake rang basitumpu. Pusek jalo pumpunan ikan, pusek aia pumpunan buluah, aia janiah tapian suci minuman kami di nagari. Hukumnyo adie katonyo bana, mamacik taraju nan bagatok, mamegang bungka nan piawai. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik barito, mananyokan parik nan tarampeh, sarato ranjau nan lai lapuak, bari balabeh nan balipua. Sungguah pun iyo nan sado itu alim ulama jo tuanku, nan duduaknyo bacamin kitab, nan tagaknyo jo pituah, suluah panarang alam nangko. Iduik kabake rang batanyo, mati kabake rang bakaua. Nan manarangkan halal dengan haram, manasahkan sunat jo paradu, manasahkan kalimah nan duo patah. Pun iyo nan pado nan sado itu, nan mudo arih budi dubalang, manti pagawai adaik, urang nan cadiak candokio, murik dek cati bilang pandai, pandai mauleh ramin putiah, buah panjang indak mangasan, buah pandak indak mambuku, mato tarang talingo nyariang, pedoman taruih di nagari. Salampih daripado itu, nan mudo arih budiman, capek kaki dengan tangan, capek kaki indak panaruang, capek tangan indak macah, bati suci muko, bati suci bamuko janiah. Sambah sabalik lambo baco batonyo kini tadi tu, sakian dari panyambahan tadi. Mungkin dek banyak, dek nan manduduakkan surang baduo, nan diduduakkan duo batigo, nan di ilia takamukiakkan, nan mudiak takailiakan, di ujuang nan patuik di tangah takatapikan, jo maaf kato basudahi. Laraklah kato dipanjangi, eloklah kato disimpan, disimpan nan jo pasambahan. Amanyo Sutan Malano. Yo, tadi. Ke Sutan Malano jo malas patah. Yo. Urang Padang maniang banang, dipunta mako dilipek, dilipek lalu dipatigo, rundiang indak dirantang panjang, elok dipunta nan jo singkek, singkek sakiro ka paguno. Basuo jo bak pituah tuo namonyo kini tu. Mulia alek dek minum makan, ubek jariah pamaga lapa, magilik di tapi aia, maradeso di paruik kanyang. Limbak limbago iko kini, lah talatak jamba di lapiak, basusun piriang jo pinggan, lah saayun teko jo galeh. Layie lah lamo tatagak, payuang lah lamo takambang. Bakandak adaik jo pusako. Kok putiak tuah lapiak bakaduduak, tuah janjang banaiak, kok tuah aia tantu iyo baminum, tuah nasi bamakan. Baa namonyo kini tu pihak limbago iko kini, dek lah talatak idangan di lapiak, basusun piriang jo pinggan, saayun lo pulo teko jo galeh. Layie lah lamo tatagak, payuang lah lamo takambang. Bakandak adaik jo pusako, aluran aia mintak diminum, aluran nasi mintak dimakan, basampurnokan di sagalo tamu kami nan hadir, duo bari kadudukan, nan tigo langgan parselaan. Sakian sajo rundiang Sutan Malano. Sampai tu, Majo. Bilanglah. Bakeh Sutan Marajo jo malah. Pihak sambah nan jo panitahan nan tadi sajo disadangan, di payuang takambang tadi sajo ambo batadu jo bana Sutan Marajo jalan. Itu ni tadi kabanaran Sutan Marajo tu tadi, kok bisiak lah kadangaran, imbau lah kalampauan. Penyidang ambo itu kini tantang parundiangan Sutan Marajo tu tadi. Kok rati sandak iyo malah sarato gayuang sadio sambuik, sarato kato sadio jawab. Dima basuo duduak surang, bubuah duduak basamo, ka iyo kan. Nak batukiak padang dakek, balayang padang jauah, kan sakejenak, baa ka Sutan Marajo, ah. Lah sampai Sutan Malano. Bilanglah. Sutan Malano jo malah sapatah. Sapihak kabanaran Sutan Malano nan ka tangah tadi. Duduak diajun kiro-kiro, tagak diganjua palangkahan, langkah satu namo panjang, kato sapatah namo banyak. Diambiak duduak baiyo, direnjeng kato jo mupakaik. Digayuang ka manyambuik, dikato nan ka manjawab, mananti malah siang pangka sapatah kato. Kan baitu bana ko? Bana, Majo. Ndak, nan sapanjang kabanaran Sutan Malano tadi lah dalam barih jo balabeh, di lingkuang adaik jo pusako, iyo baitu nan kato adaik. Rundiang surang bagulati, duduak basamo paiyokan. Baa kini lah ka tukiakkan pandang dakek, ka layangkan pandang jauah. Ndak, kok painyo kami lapeh, pulangnyo kami nanti, Sutan. Iyo, sampai tu, Majo. Bilanglah. Ya Allah sajo dalam ati. Dek Taman Rajo, urang nan ari bijaksano, tiok kandak, tiok bari, tiok pintak, tiok palakukan. Cincin di jari nan dimintak, galang di tangan nan dibarikan, insya Allah rundiang abah lalu tu, Majo. Bapak Gubernur, Bapak Bupati, Pak Camat, Angku Datuak Pado Ketek, Wali Nagari, Angku Datuak M. Josaf, Unjuang panitahan ka Angku Datuak M. Ijo. Pihak sambah parundiangan nan tadi sajo dicadangan, di payuang takambang tadi sajo ambo batadua jo bana Angku Rianang. Nan jadi bana ambo itu kini dek lah mudiak panitahan silang nan pangka taradok kito si alek si jamu namonyo. Manuruik biaso gandang biaso batingkah, talipon biaso batalun, sako gayuang basambuik kato bajawab. Batua itu kini kok gayuang alun basambuik kato alun jawab, umpamo padi dima lah ka basuonyo. Iyo nak baparik, pambari nak Angku Datuak, ako bana Angku. Bilanglah. Ka Sutan Malano lah sapatah. Iyolah. Lah mandatang panitahan dari silang nan bapangka, karajo nan bapokok kapado kito si alek si jamu. Satantang isi panitahan bisiak samo kadangaran, kok imbau lah samo ka lampau. Baa kini di gayuang nan alun basambuik, di kato nan alun bajawab. Di gayuang nan ka manyambuik, di kato nan ka manjawab. Dima ka tabiknyo umpamonyo padi, dima ka tumbuahnyo umpamo bijo, bapambarian ambo tantang iko. Kan iyo baitu ka Sutan? Iyo bana, Angku. Satantang panitahan ka Sutan Malano tadi, lah di dalam barih jo balabeh, lah di ingkuak adaik jo pusako. Kok di ateh sandaknyo sangko gayuang sangko sambuik, sangko kato sangko gayuang jawab. Baa kini dek ambo duduak baduo tigo siko, diambiak duduak baiyo, diranjang kato mufakat, mananti ka Sutan Malano sapatah kato ka baa ko lah. Iyo, nan ka jadi kabanaran Angku tu tadi, itulah kato nan sabananyo, pai balapeh pulang mananti tu. Lah sampai ka Sutan Malano? Iyolah. Ka Sutan Malano malah sapatah. Iyolah. Mandanga panitahan ka Sutan Malano tadi, sajuak rasonyo dalam ati, sunyi rasonyo pandangaran. Kandak buliah pintak balaku, rundiang balalu ka Sutan Malano. Iyolah. Ka Sutan Malano? Iyolah. Agak talalai gayuang basambuik, kato bajawab, nan mancari bulek nan sagiliang, pipiah nan satapiak. Baa kini lah dapek bulek nan sagiliang, pipiah nan satapiak? Kok bulek lah buliah digolongkan, kok pipiah lah buliah dilayangkan. Bulek kato kami di siko nan mambaliakkan siriah ka gagangnyo, pinang ka tampuaknyo, dek Sutan Malano tabiknyo. Di dalam apo nan tabarih tabalabeh dek Sutan Malano di dalam kami. Lah sampai, Angku? Bilanglah. Ya Allah, sajuak dalam ati, sunyi dalam pandangaran, mandanga panitahan Angku tu tadi. Batua itu kini tantang parundiangan Angku tu tadi, tali panjang lah barantang, jalo laweh lah bakambang. Kok bunyi lah samo didanga, rupo lah samo diliek. Lah dapek bulek nan sagiliang, di pipiah nan satapiak, kok bulek lah buliah digolongkan, picak lah buliah dilayangkan, nan kamulaan siriah ka gagang, pinang ka tampuaknyo. Sapakaik niniak mamak jo alek jamu kami basarato jo nan hadir namonyo, nan kamulaan siriah ka gagang, pinang ka tampuaknyo, di ambo ka tabiknyo. Batuanyo di ambo tu kini, barek tu pikua ringan bajinjiang. Tapi sabalun barek ambo pikua ringan bajinjiang, pokok kurang tukuak centeng bilek ko, Angku, ah. Lah sampai ka Sutan Malano? Lah, lah. Ka Sutan Malano malah sapatah. Iyo pulo kironyo, kok indak tadecak di limbago, ndak tabawokan dek loi tampan, kurang batukuak senteng babilai, kok lupo bakanakan di ambo. Kan iyo baitu ka Sutan Malano? Iyo bana, Angku. Singkek sajo kajawabannyo di ambo. Ka singkek tunyo kini, kurang lai ka batukuak, senteng lai ka babilai, kok lupo lai ka bakanakan. Dek kami lai duduak baduo tigo siko, ndak ka dipabia ka Sutan Malano tagamang. Iyo, sampai dah, Angku. Bilanglah. Nan ka jadi lucu jo gamang nan ambo, iyolah muluik Angku nan sapatah itu tadi. Artinyo kurang ka tak batukuak, senteng ka tak bilai. Tapi kabanaran Angku, anyuik dek kau pinte, tawanam dek kau silani. Alhamdulillah, Angku. Bapulang siriah ka gagang, pinang ka tampuak, basamo Angku, ah. Iyo, basamo Angku Sutan Malano. Pak Gubernur, Pak Bupati, Pak Camat. Tamarajo di pangka. Bicara. Kau ka Tamarajo malah sapatah. Pihak sambah parundiangan nan tadi sajo disadangan, di payuang takambang tadi sajo ambo tadu. Batua itu kini tantang parundiangan kito tadi, lah ambo pailia pamudiakkan, lah paiyo patidokan. Lah dapek bulek nan sagiliang, di pipiah nan satapiak, kok bulek lah buliah digolongkan, picak lah buliah dilayangkan, nan kamulaan siriah ka gagang, pinang ka tampuaknyo. Sapakaik niniak mamak sarato nan hadir di adapan iko, Iyo di ambo kumulan siriah, gagang pinang ka tampuangnyo. Batunyo di ambo itu kini, barek tu pikua ringan bajinjiang. Tapi di ambo itu kini ka Tamajo jo bana, yo ambo Tamajo. Tantang kabanaran ambo nan tu kini. Dek karano bakaji malang jo mujua. Kok di ateh kamujuaran payuang panji, tampek balinduang ganti sitawa jo sidingin. Kalau panjang urang karek, kalau singkek urang pulekan. Aka panjang ilmu dalam, salamaik lahia batin tabaumpatan. Dikaji pihak nan malang, indak tasungkuik nan bak jalo. Indak tasungkuik nan bak jalo, panjang di silang pangka panitahan, singkek di kami si alek, ka jaweknyo ka baa ko lah Tamajo. Lah sampai Sutan Malano. Bilanglah. Oke, Sutan Malano jo malah sapatah. Pihak parundiangan Sutan Malano nan ka tangah, didanga lah baiak bunyi, kok dipandang lah baiak rupo. Tali panjang lah barantangkan, kok jalo laweh lah bakambangkan, kok bunyi molah samo didanga, kok rupo molah samo diliek. Lah dapek bulek nan sagiliang, pipiah nan satapiak. Di aluran gayuang ka manyambuik, kok di kato nan ka manjawek, ka tabik dari badan diri Sutan Malano. Dek Sutan Malano urang nan arif bijaksano, sabalun siriah suruik ka gagang, pinang baliak ka tampuak, gayuang disambuik, kato dijawek. Kaji pulo malang jo mujua. Kok di ateh kamujuaran baumpamo urang balayia, ari elok angin salasai, karang kok indak malintang, taluak kok indak manganduang liku. Salamaik malah dandang pulang jo pai nan bak pucuak nan silakan. Tapi kok basuo pihak nan malang, angin kancang galombang gadang, riak mati raso kida. Kilek tibo mato tapajam, alamaik kok ilang pado ambo. Kaladunyo bana, panjang di silang pangka panitahan, singkek di kami si alek tamu, jawek ka baa pulo. Kan iyo itu bana. Iyo bana tu, yo. Sapanjang kawan Sutan Malano tadi, iyo pulo malah kironyo. Tapi samantang pun itu antaro ambo Sutan Malano, Sutan Malano namonyo. Kito nan samo cucu Nabi Adam, samo katurunan Siti Hawa. Bajupak talago panuah, bagantang simarajo lelo. Supayo ati nan nyo sungguah, latakkan paham jo bicaro. Nan jinak sajo samo dicakau, nan lia bia tabang jauah. Pulang maklum ka Sutan. Iyo, sampai Tamajo. Bilanglah. Mandanga parundiangan Tamajo tu tadi, sajuak rasonyo dalam ati, sanang rasonyo pandangaran. Nan jadi rusuah jo gamang, nan buayolah muluik Tamajo tu tadi. Ibaraik urang bakandak, nan bakandak, nan dikandakan gayuang sambuiknyo, kato jawabnyo. Panjang jo singkek isi panitahan. Di lahia, lahia bamaaf, di batin dipulang pado Allah. Asa gayuang basambuik, kato bajawab di si alek, tabiik bana baitu kato Tamajo. Inilah Tamajo, di ateh aka nan marangkak, di bawah budi nan manjalo, satia ambo manjalani. Ambo cubo malangkah-langkah, samo Tamajo. Insyaallah. Ama Tamajo. Terus. Nan di hari sari kini, hari baiak kutiko elok namonyo. Nan alek jamu kami basarato jo Pak Gubernur, jo Bupati, jo Pak Camat lah hadir di adapan, di ateh rumah gadang nangko. Batunyo di ambo itu kini, lah bamurah ati pulo janang malatakkan jamba di adapan kami nan basamo sarato aia ka tangah namonyo. Imbak sabaliak pado itu, nan katarangan Tamarajo tu tadi, aia taisi mintak diminum, jamba ka tangah mintak disampurnokan, dek alek jamu kami, nan duo bari kadudukan, tigo langgan paselaan, kan iyo baitu bana Tamajo. Iyo bana. Singkek e ka jawek ambo Tamajo, ka singkek e di ambo itu kini. Jikok batali bairik, batampuak bajinjiang, nak dicaliak ka rakok bajinjiang, ko e bana Tamajo. Lah sampai Sutan Malano. Iyolah. Alhamdulillah, sapanjang kabanaran Sutan Malano tadi. Sajuak dari pulo rasonyo pandangaran. Dek tadi kami lah silang nan pangka karajo nan pokok namonyo, ko bukik ko bakeh rusuah lah kami kato sapatah tadi pulo. Kandak ko tak babari, pintak ko indak balakukan, aia taisi ko tak minum, jamba ka tangah ko indak makan. Batunyo kini dari kabanaran Sutan Malano tadi, batampuak bajinjiang, tali bairik, nak samo kito liek ka rakok bajinjiang, kan iyo baitu bana. Bana, Tamajo. Ndak silang pangka karajo pokok, kami tabang di pangka bisuak tadi kujuang Sutan Malano. Iyo lah Tamajo, bismillah dulu kami diam, yo, doakan Tamajo. Insyaallah.